Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يسر على معسر يسره الله تعالى في الدنيا والآخرة. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taala nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam dustó ahbab ólor dua loiyóre, aró zeto mojlisor maze añár boyan foóñser, añálla dua gorór, onora beggúnor dua loiyóre Allah tabarak wa taala añárar mikká Allah tabarak wa taala onorar óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakíballa hás gorí dua gorír. Yar fore zaiyóre hás gorí aijja onorar samne uggwá boyan loiyóre házir óiyi. Zibá añárálla bóli ehón ehón fúniyóre amól gorónnan beci beci zoruri. Íba óilde añára beggúne hoóit fari, añárar baf báiyain, maa boinain ókkol, nizor koum, eilla Busidongot, eilla Mondhut, eilla Aikkafot, Kiyoktot, fottí ek zagar maze manúic ehón hoctho de, toklifor maze. Ere bútore Busidong edde Mondhur hárir manúic janor hótarar maze yó asé, hocthor maze yó asé. Kiyokto Aikkaf, ikká zará asé, ítara janor hótarar maze, ítarar dur nái, kintu tará yó hocthor maze. Ei hísafe añára sobse awwal, foila cúrur maze, añára musolman hísafe át tulile añára foila cúrur maze nomazor fore dua goríyum. Añárar koum zará gór sára, tor sára ói giyói Mondhur maze, Busidongor maze, ítarallá hás gorí dua goríyum. Allah taráre zene górwala bana, torwala bana, sáñte sáñte taráre Allaye zene tarár jan edde maloré Allaye hefazot goré, yíanollá dua goríyum. Ó, onorá dekór, doriyar soror maze hodún hodún maa boinain ókkol entekal ói giyói, mori giyói, cóhid ói giyói. Ítarallá dua gorón añárálla bóliyóre beci beci zoruri. Ze koum ín asé gorónor bútore, Allah tarár jan edde maloré hefazot goríballá dua gorón añárálla bóli beci beci zoruri. Ei hísafe hás gorí hádisor maze asé, gaibor dua gaibolla kobul ó. Añára gaibottú zodi dua gorí de óile, etollá tarár cánor maze Allaye añárar duaré kobul goríbo. Tará óilde mozlum. Ei hísafe hás gorí Allah añí onoráre nizor koumor cántilla, eilla Filistinor maze ze musolman ókkol duk fadda asé, ítarallá, eilla zará Bangladecór mazé rifúzir kemfor mazé asé, tarállá añára hás goríyoré fañs ottó foros nomazor fore, hájotor nomazor fore, tahajjudor nomazor fore hás gorí dua gorí. Gorónor bútore, Mondur elakat hás gorí, Bucdonor elakat hás gorí, endilla ekkaboré, kiyoktoré, ehón soilfat bicí moónga. Fottí ciz bicí moónga óigiyoi goi. Tará tó górbari sáriyoré oinno mikká zagói foijjé. Bucdong edde Mondur hárir manúic ínottún górot moris táki baade yó moris estemal gorí nofarer, loi nofarer, soil táki baade yó soil fat di nofarer, kiyá góttu niyoli zagói foijjé dé. Eçé hodúnottú thiañ asé, fuzzíyan bidec asé, endilla asé, ar hodún gorib guruba ól asé. Zarátun bidecór mazé honíkkiya nái, éilla kessú gorib manúic asé. Etolla fottí faijja báiyain ókkolóttu onoráttun zana tákibou, onorá góror dháke harát harát gorib asé dé. Onorá góror dháke harát harát duk far, zana tákibou. Nizor maa baforé diba dé inor cáte cáte nizor góror dháke zegana guccí óile hána lana duk far, fucá horilé duk far, añára taráre ki goríyum, modot goríyum. Allah tabarak wa taala añáráre ki goríbou, modot goríbou. Ziyán Allar nobi janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hadísor mazé formaiyé, "من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته." Ze honíkkiye uggúa imandarar hájotoré fura goijjé dé óile, uggúa imandar báiyar hájotoré fura goijjé dé óile, Allah íbar hájotoré fura goríbou. Subhanallah. Etolla añára zodi añárar mozlum baf báiyain, maa báiyain ókkolor hájotoré fura gorídde óile, fura goríbolla cesta gorídde óile, kucíc gorídde óile, Allah tabarak wa taala añárar hájotoré gaibottú Allaye fura gorí dibou. Ei hísafe hás gorí Allar diya jan mal ókkol hás goríyoré nizor mozlum koum zará dukkót hoctor mazé asé, hás goríyoré tarálla hóros gorít faribálla, tarálla dit faribálla Allah tabarak wa taala añí onoráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Dusára lombor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor areggúa hadísor mazé aiccé dé, "من يسر على معسر يسره الله تعالى في الدنيا والآخرة." Ze honíkkiye ar ekzonor ekkán, ze honíkkiye uggúa bái tongir mazé foijjé dé íbar musibotoré hól gorí diyé, tongiré dur gorí diyé, modot goríyoré, "يسره الله تعالى في الدنيا والآخرة", Allah duniyait de ahérator mazé íbar muckilatoré asán gorí dibou. Duniyait de ahérator mazé íbar perecaniré Allaye dur gorí dibou. Eén asé hadísor mazé. Ítalla hás gorí ehón ehón añárar baf báiyain, maa báiyain ókkol, mozlum ókkol, tará ehón bicí muckilor mazé fori giyé goi. Zikká zaite sar ikká zai no farer, aite sar ikká ai no farer. Háite loite hoctot fori giyé goi, toklifor mazé fori giyé goi. Tákite toklifor mazé fori giyé goi, háite toklifor mazé fori giyé goi. Ítaralla duaye dua goijjum, sáte sáte Allaye ze taráre bidecór mazé mal dol bicí gorí diyé, hás gorí sibi dóri boi no táki, óre bocíla gorí boi no táki, nizor baf báiyain, maa báiyain ókkol ziín gorónor bútore duk fadda asé, hás gorí ítarare modot gorít faribálla, taráre nusrot gorít faribálla. عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال، Abdullah bin Amr bin As roziyallahu anhumar rewayot. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, "من أطعم أخاه خبزا حتى يشبعه وسقاه ماء حتى يرويه بعده الله عن النار سبع خنادق." Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor jalilul kodor sahaba Abdullah bin Amr bin As roziyallahu anhuma rewayot gorédde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, "من أطعم أخاه خبزا", ze honó ki nizor uggúa báiyor uggúa ruthi hábaiyé, "حتى يشبعه", ze ruthi wá háiyoré báiyottú fet bóijje. "وسقاه ماء حتى يرويه", báiyoré fet bóriyoré faní hábaiyé. Yáni fet bóri bát hábaiyé, ek báiye arek báiyoré, yárfore fet bóri ki hábaiyé, faní hábaiyé dé óile, Hóde, "بعده الله عن النار 70 خنادق." Allah tabarak wa taala manúic íbaré, hábaiye de íbaré, ze hábaiye hána de, giya ruthi de, faní, bái híbaré Allah tabarak wa taala jahannamottún sát hóndok dure goríbo. Ek hóndokor misdak óilde 500 bosór laibo de dur zaga. Ete ki buzáiballa saiyé de húlasa, búkka táikke de maincóre hána hábaiye de óile, faní hábaiye de óile, Allah tabarak wa taala manúic íbaré jonnotot dibo, cis yían buzáiye de. Ei hísafe hás gorí jonnotot zait fari fán, Allah añí onoráre nizor búkka báiyain ókkolóre faní de bát hábait faribálla Allah añáráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Ar uggwá hádis Baihakir maze aiccé, عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال، Jabir bin Abdillah roziyallahu anhumar rewayot, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de, "إن من موجبات المغفرة إطعام المسلم الثعبان." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de, hóde, "إن من موجبات المغفرة." Hóde mogforotoré wajib goré de amol. Mogforotoré wajib goré de amol óilde búkka maincóre ki hábon, hána hábon. Tuñí búkka maincóre hána hábaiyó de óile Allah tabarak wa taala hámaka hámaka guarantee diya hotá, Allah tuáñr gunáre ki gorí dibo, maf gorí dibo. Subhanallah. Ei hísafe ze añárar baf báiyain, maa bóinain ókkol hána fañaile duk far, thík mutabek hána hái no farer, kini no farer, loi no farer, thiañ nái de yíanolla. Endilla hóbor sai saiyóre hás goríyóre, gorónor bútore hás gorí ehón ehón bicí mosibot soredde, Mondur de Busidongor mazé hás gorí ítarar bicí bicí hóbor giri goríyóre, taráre hánar bebosta gorí dit faribálla, taráre modot gorí dit faribálla. Allah añí ar uggwá hádis añí onoráre barbar boyan di mazé mazé, bicí kimoti hádis. Tirmizi Córifor mazé hádis ibá aiccé. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال، Abdullah bin Amr roziyallahu anhumar rewayot, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de, "اعبدوا الرحمن وأطعموا الطعام وأفشوا السلام تدخلوا الجنة بسلام." اعبدوا الرحمن. Allah nobiye hoódde, "Ó iman ainné banda bondi ól, tuáñra Allar ebadot goró, Rahmanor ebadot goró. Zibáye duniyait de ahérat duní mikká añáráre rahám gorér, goríbou. Hé Rahman, Allar ki goró? Ebadot goró. وأطعموا الطعام, gorib gurba ólore, miskin ókkolore, hájotmon ókkolore hána hábo." Dui lombor. Tin lombor, "وأفشوا السلام, tuáñra salamore bicí foilo. Sinó de íbareyó salam do, no sinó de íbareyó salam do." Otfene ze hotá. Kessú manúic asé de, hádisor mazé aiccé de, hoóde maincé salam dibo de, siné de íbare, no siné de íbare salam no dibo. Éilla no, hádisor mazé aiccé de, siné de íbareyó salam do, no siné de íbareyó tuñí ki do, salam do. E tinnán amol tuáñra goró de óile, "تدخلوا الجنة بسلام." Tuáñra jonnotor mazé salamotor sáñte góli zogói. Tuáñra tinnán ham goró, yar fore zaiyóre tuáñr mittú óiye de óile tuñí salamotor sáñte hoçé gólit faribá, jonnotor mazé gólit faribá, tuáñlla jonnotor doroza firi gorí raikké Allaye, subhanallah. Hoán cis, ek lomborot, "اعبدوا الرحمن." Ó iman ainné de banda bondi ól, tuáñra Rahmanor ebadot goró. Rahman íba honnúa? Allah. Allar ekkán sefati nam asé de ki re? Rahman. Tuáñra Rahmanor ki goró? Ebadot goró. Allar ebadot goró. Dui lombor mazé, "وأطعموا الطعام", miskin ókkolore, gorib ókkolore, hájotor mazé foijjé de, ítarare tuáñra hána hábo. "وأفشوا السلام", salamore efca goró, salamore bicí bicí foilo. Górot gólite salam do, górottu baáir óite salam di baáir ó, gólite salam diyóre dúko. "تدخلوا الجنة بسلام." Tuáñra jonnotor mazé salamotor sáñte gólit faribá, gólogói, en hoódde. Atfene de hotá. Ei hísafe hás gorí jonnotor mazé salamotor sáñte gólit faribálla Allah tabarak wa taala añí onoráre hás gorí ze añárar maa bóinain, baf bóinain ókkol duk far, ítarare hás gorí bicí bicí modot gorí faribálla, nizor cúnar hañdi thiañ fañsóre sibi nodóri, bokílai nogoríyore, eilla ottór mazé añára dan sodka nogoillé ar goríyum hoótte. Ei hísafe hás gorí nizor gorib guruba baf báiyain maa boinain mozlum ókkolóre bicí bicí Rasulullah sallallahu alaihi wasallame, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé uggúa jamaat aiccé. Hozorot Hani roziyallahu anhur rewayat, أنه لما وفد على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mustadrake Hákimor modde e hádis ibá aiccé. Uggúa jamaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbaror modde házir óiye. Házir óiye de hoódde, "يا رسول الله، أي شيء يوجب الجنة؟" Ya Rasulallah, hon cize jonnotoré wajib goré de? Hon ham goillé hámaka hámaka jonnotot zait faribó de? En hoiyóre sáhaba ólor uggúa jamaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore aiyóre ki goijjé? Sual goijjé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juab diyé de, "عليك بحسن الكلام وبذل الطعام." Rasulullah sallallahu alaihi wasallame diyan hotá hoiyé. Hoódde diyan amol goró de óile tuáñlla bóliyore jonnot wajib ói zaibó goi. Toi hámaka hámaka jonnotot zait faribá amole din yián goró de óile. Ekkán óilde ki bóle, "عليك بحسن الكلام." Hoódde tuáñra lazim gorí lo, nizor górwali, nizor fuain, nizor dustó ahbab, ze honó kiyólla hotá hoité, husne kalam, hotáre cúndoijja gorí hoibá, zeñça maijja fán gorí hotáre no hoibá, guccá fán gorí hotáre no hoibá, ar zolon dil báñge fán gorí hotáre no hoibá. Hotáre husnul kalam, cúndoijja gorí hotáre ki goríba hoibá. Hotá fúne de óile ibáttu dil bóri zagói. Bas morotfuain ókkol asé, góror mazé zamai hoóñttu aibó, maiyafuainttu dhor dóri zagói. Górot goríle gorom dahá de, gorom hotá hoó, gorom dahá, tal betal óile dháñgori sabot de, lati mare. Yíanolla kessú maiyafuain asé de, cóhar góttu nili gilé thánda, górot hoóñttu aibó, yían tará dhorot táke. Kiyá cóhar zalem de, noóile áte hoctó dibou, noóile thénge dibou, noóile zubane hoctó dibou. Otfene de hotá. Eilla kessú manúic zará 10 zon 20 zon loi ham goré, girós hoóñtte nuaibó, girós hoóñtte yiántu zaibó, yián sinta dóre, kiyá girós tákile egoza etek dóre de, golti dóribou, galali goríbou. Añárar decór ailla ólor obosta onorá deikkó to. Zará ál goré, gurúp rakíyore taráre hoilla galali goré. Ei Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hé maincór thíkana jonnot no. Jonnot óilde ó maincór, itarálla bóli jonnot wajib. Zará husne kalam, hotáre cúndoijja gorí hoibó. Maincóre bussá fán goríyore, gom lage fán goríyore, éilla gorí hotáre hoibó. Bouwor óileyo, fuaindor óileyo, egana uccír óileyo, ze honó kiyór óibo. Dui lombor mazé, وبذل الطعام, hóde maincóre hána hábaibó. Zará maincóre ki goríbo re, hána hábaibó, hána hábaibóre lazim gorí loibó. Gorib gurba ólore, miskin ókkolore, eilla gorib alem ulama ólore, gorib amir ókkolore, gorib bura buri ókkolore, eilla gorib mozlum zin ehón ekka mazé, mondur mazé, bucidor mazé óiye, ítarare hána hábaibó. Íballa bóli óile jonnot wajib ói zaibó goi. Subhanallah. Ei hísafe hás gorí Allah onoráre jonnotor mazé ujubi turor uore, hámaka hámaka jonnot faida amol, ujubi turor uore jonnot faibolla Allah onoráre zubanoré bála estemal gorí, bála issate estemal goríyum, sáñte sáñte ze añárar baf báiyain, maa báiyain ókkol duk far, tarár feçor hóbor loiyum, taráre jane male modot goijjum. Allah onorá beggúnore, e message-inore fúniyore, zeddúr fari eddúr hás goríyore, nizor baf báiyain ókkolore tuwai tuwai, maa báiyain ókkolore tuwai tuwai, gorib gorib tuwai tuwai modot gorí faribálla Allah onorá beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.